Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber nasıl ses atılı gelmedi onu göstereceğim. Lisan istediği için. Hadi gelmişti ya. Bir çıktım hadi. Mesela şu videomu tıklayayım. Şimdi bakın arkadaşlar. Nerede be? Dur. Şeyden çıkayım. Yok. O zaman yanıt olarak geliyor. Hadi bakalım. Nerede? Şuna mesela ona bakın şimdi resim paletine göre. Bakın şurada bir ses şeyi var. Oraya tıklıyorsunuz. Sonra izin ver falan diyorsunuz. Sonra bu gelebilir ya da direkt ona yine basabilirsiniz. Bakın şimdi böyle yapınca oluyor desem. Bak umarım işinize yaramıştır. Bilmeyenler bilenler için bir şey demiyorum. Desem bak senin için yapıyorum. Kanala abone olun.